이레이샤 푸르막부 마니아이 MMC나 이콕 논 구름자리 ngasi chaklam khongchat ki numit na lakpada khudol tamjari aigi seireng chaklam khongchat ningsing lubada phawi hakchang da tujungba dillubana pak chawrba leipak ki pibal nungda nonglai nungchitkum chapu kalna umjallakkiba ising ichawgum kallaba ichel tau tharakkiba leihau mina mataida mitop miyana sana kaithel paikhiba mitop mara takiba miyan maulingkiba kang chakcha ya khuntaba yumdang bana kaigaba paisinki tapna khauri charam metuna khangki leihau mina hanglaba pukpaiduna khangki leihau mina hanglaba pukpaiduna thadokki mapalda lasing moithap maru khongkattuna moithem lang thaaktuna kumbi paurel chakhau tumna khongkatki piduna ahenba tara senja mong hadraba sarauda paisinki aikoigi chakhau aikoigi semitlol pumba hangat handa chakshangda changduna mabuk lamlaba angangsingna hangki hanna chak yawdraba chapuda khangki maikya chikna khutum chuna panthau mapasingna taithoki pijida pira palem mama oibisingna uraga macha oibasingi uraga palem panthaugi matau oithoktabani puk yawduna mahi tamba ngamloi paklangda ngaduna chari tatlaba sintakba thorakki haunurbunaida sana sorok yambi takta laukhi khonjel hauna mitop hankro aikhoi gi chaklok munkhiba yaroi aikhoi gi chaklok munkhiba yaroi chaklame chengpiu nungsibibigi mabuk mapung phajiba maheiroisingi matau khanduna rajbidohini lengak sembagi loktunabani nungsi haitana kapki nongmai tauki rathi sas ihingna hingtaki khangu thakta pikamnaki tungi umbirel kaya gi punchi sinta loidringai kanaroi ningsingba kaktana makhoigi kumona lakpada laurasi pirep ngaknaba leihomigi punsi saklasi wasak makhoigi ningsing khubam choktuna ngakrasi aikoigi pukchak aikoigi semitlol khubam chetna paiduna nirasi pangal thona mitki piga loinana hairang leirang kattuna chak tangba amuk hanna thoktanaba chaklam khongchatki ningsing kumona lakpada pumnamakpu khurumjari